China delegation loi ar America delegation loi dinúa Ruáingga kemor mazé ehón goillé Ruáinggar matá ókkol loi dolor Ruáingga baf-báiyain ókkol zedún refugee kemot asó, tuáñra sóiyi rasta mazé tágo, sóiyi hotágan hoó, ziyán niki añárar zoruriyator bútore asé yían. Ehón Cinaye eggúa rasta loi añára nizaito sar, Amerikaye eggúa rasta loi nizaito sar. Bangladece Cina rasta loi zaile duniyat de Amerikar íba ferecan óibo, Amerikar de Cina rasta loi zaile, Amerikar de duniyar rasta loi zaile Cina ferecan óibo. Ya Bangladecottu tiya foredde hókkor uore, Ruáinggattu tiya foredde hókkor uore. Ruáinggar demand zetodin Ruáingga no fai, etodin ar Bormá mazé no zaibo, yián Bormá zane. Ar Bangladecot zodi Ruáingga tái no faille, yiánor mazé Ruáingga ki goríbo de yián sára duniyaye zane, yián duniyaye agolottiyo zane. Aijja ekkán hotá yián hoó zadde ki buli hoilé, Amerikar delegation ar de Chainar delegation Ruáingga refugee zaiyaré, Ruáingga refugee loi dol óiye, te Ruáingga refugee ki demand saádde? Demand no dile ki óibo, dile ki óibo, iín ítara buzí faribó. Ar ek hotá, Tlawng Kubai Óucuzo Nera, Nensengor mazé aijja TNLA loiyaré Bormar themor dhoile zobordos lorai óiye, lorai ónor zoriya manúic duiñçattú moijjé, hodún moijjé no hoó, ar 350 manúic Nensengottú neeli aigiyói goi engor. Lorai Nensengor mazé 13 tarík Septembor lóti cúru óiye dé, aijja 16 tarík foijjonto lorai hótom no. Eddaúttu TNA Palong Kuki ade Rakhine themor dho, Mabrai Mahami Apu in loi eddaúttu Bama themor dho loi miliyaré lorai bondo goríle kucíc gorér, kucíc goríbo hoiyé dé din lóti lorai aró beci ói giyói goi. Aijja Coktor mazé yó endilla lonca mariyaré manúic mara giyé ezzon, lonca íba Bama themor dhoiye maijjé né nahi Rakhine themor dhoiye maijjé honikka hoi no fare, Coktor mazé óiye yián aijja maramari. Etolla ítara Mabrai Lana Kai Apu asi, tinnúa de Rakhine themor dhoile ítara Mabrai Mahami Apu sairgúa loiyaré Bama themor dhoile boibálla 17 tarík. Ítara entezar gorédde, entezar uddú no maniyaré lorai córi giyói goi. Yá entezar gorí baade 17 tarík zodi boiyaré zodi lorai bondo gorí faille faribó, noóile de lorai aró beci ói zaibó de yián dehá zar. Ar Nensengor mazé aijja Borma military maijjé de yián kiyólla maijjé buli hoilé, Nensengor mazé endilla ekkán zaga, honó zaga mazé TNLA r endilla military ókkol aiyaré no táke. Aijja ítara TNLA aijja noiya zaga ekkán mazé kiyólla ítara ailó. Yián Bama themor dhoiye dehiyaré neme cíling goré de system loi zaiyaré ítararé maijjé de yián olla, uttú Palong thep óiyo zaiyaré ítararé maijjé, lorai córi giyói goi de yián hoó zar. Asolon Bama themor dho Prore Tugan Cizu zomin tuin saf saf hoi der, Bormaye thusai goijjé de yián olla buliyaré lorai óiye de aijja, noóile Nensengor mazé lorai no óito. Toi Mabrai Lana Kai Tayinta Apu asi tinnúa de Rakhine themor dhoiye hámica hoó, añára lorai agottú honó gorí de no. Bormar themor dhoiye añáráre gutá mare, gutá íba zoriya añárattú lorai gorá forer hámaha. Foilla thusai gore tará, thusai goille añárattú kúnken thaibbo win goríyaré ítararé añárattú mara fore. Toi aijja Bama themor dhoile de Rakhine themor dhoile zibá Arkan mazé lorai óiye, lorai íbar mazé bóle Bama themor dho hóri giyói goi, Arkan themor dho ziti giyói goi. Kiyólla Arkan themor dho zitte de, ehón practically adde indirectly Mongdu, Busidong, uttú Rasidong, Punuachen, Coktor, Mampramu hong, uttú Mrebung óite Pollo óite ehón hás gorí hoitó gile Rakhine themor dhor hátor mazé, Bama themor dhor hátor no, Bama themor dhor ene zadde amot aiyé de, zadde adde control Rakhine themor dhor bútore ói giyói goi hás gorí. Rakhine themor dhor ziti giyói goi, Bama themor dhor kiyólla hoitte de, en hoilé Bama themor dhor mazé zedún boucó, boucó ji, bumu, bumu ji adde Rakhine lungu ókkol asé. Bama themor dhor mazé Tungsenga Rakhine nu, Rakhine lungu asé buli hoór. Bama themor dhor bútore zedún koum asé, 135 koumor bútottu zedún koum asé, ere Ruáingga uddú asé Bama themor dhor mazé. Beci se beci asé de ki buli hoilé Rakhine lungu ókkol. Bama themor dhor mazé Rakhine lungu asé 35%, ar ere buji, boucó ji, bumu ji, buji yó beci beci Mogottu asé, ar Luet, bohu Luet dhor mazé MP asé de Mog asé Rakhine MP ne. Luet dhor mazé zedún MP asé iín ar Rakhine politician ókkol ar Rakhine MP mazé zedún Mog ókkol asé iín óite, e Bormar zedún Mog asé iín óite, Bormar thaina pene 14 mazé zedún Mog asé iín óite, Indonesia, Malaysia, Singapore adde, ettú Bangladesh adde, uçe India foijjonto zedún Mog asé iín beggún Rakhine themor dhore support gorónor zoriya, aijja Rakhine themor dhore, Bama themor dhore, Indiar border ot mari fare, Shamprem mazé yó mari fare, Kachamprem mazé yó mari fare, Champrem mazé yó mari fare, Bama Rakhine Tamoddo, Bormar Tamoddo Arkanor mazé góliyó mari farer. Rakhine Tamoddo saf saf Bormar agottú hoóde, añára Kaiccampre moto no táikkum, añára Campre to no táikkum, añára Campre Indiar border to no táikkum, añára Rakhine bútore táikkum de. Tui zodi Mogore ocubida goille, Mogore ferecani goille, tore añára maijjum. Mogore tui ferecani doódde tolla, tui Mogore zulum goródde tolla, añára Rakhine Tamoddo boinní de, Rakhine Tamoddo saf saf hoóde. Tongu mazé zibá niki Rakhine MP Daw Thu May asé, íbaye hoiyé Rakhine Tamoddo hoóde maribó, Bormar Tamoddo yó maribó. E loraire hoóde hótom goitté Bormar hoóde age Arkanor cánti saá foribó, Bormar mojuda, Bormar asura tuadde, Bormar ana paim, Bormar Tamoddottú. Kiyólla buli hoilé Arkanor mazé diyan boro boro ekkán problem asé, ekkán Arkanor Rakhine Tamoddo Bormar Tamoddore mare diyan, ar ekkán Rohingya Tamoddo Bormar Tamoddore maijjíla de maribó diyan. Iín beggún hál goitté koum beggúnore laibo, lumiyo bónzum, bata bónzum, beggúnore laibo, beggún loiyaré zodi Bormar Tamoddo adde, Bormar asuraye zodi milamunci gorí, cántire saiyaré zodi yián pele pecóng goró de, pecóng óibo, noóile Arkan dintú dine, ar Bormayo dintú dine, endila rasta mazé foóñsibo goi de, tukura tukura ói zaibo goi, en hoiyé maiyafua íbaye. Bas, aijja óilde hóbor dur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Añár Ruáingga bafma ókkol, báiboin ókkol, dhoóñr murubbi ókkol, cóñço báiboin ókkol, zedún Bormar bútore baáre asó, Arkanor bútore baáre asó, Aikkafor Mebun IDP kemot asó, Jerusalemot asó, Bangladecor rifuji kemot asó, sára duniyait asó, dhoóñr cóñço beggúnore monot gorí, dua gorí, salam gorí aré. Aññí onorar bái Nurul Amin aijja 2019 Septemboror 16 tarík kessú hóbor loi ailám ze, leta e bador Ruáingga iña kumana mami aijja ke miyana. Ruáingga ke letunge miya. Alungu atu tadi yabi duane salam peliya. The Voice of Rohingya TV mate sin channel Nurul Amin ga tadi asuna yo la sin pipa. Toi Ruáingga báiyain ókkol, incállah añára ham Allar hátot, añára ham Allar hátot. Añára zodi Allaré faile, añára sób kessú faiyum. Allaré zodi no faile, añára sób kessú, añára ziyán acá goijjí, añára tuáñra marum táikkum. Ehón añárattú lagedde, añára right, añára justice, añára hók, añárar azazi, decór azazi, koumor azazi, dinor azazi. Nombor 1, añára duniyar insáfore mani. Nombor 2, duniyar insáf zodi Bormaye no manile, yían óile añárattú juddo jihad gora buli gora foribo. Aijja hóbor óilde ki buli hoile, Amerikar delegation adde Chainar delegation Dinuwa refugee camp mazé foóñiccé aijja asóror baade. Amerikar delegation 9 baze foóñiccé, Chainar delegation 11 baze foóñiccé. Ehón refugee camp mazé ítara, refugee mazé dhoóñr dhoóñr matawala asé de ín loi dolor, ítara ki saádde, ki demand saádde, hon rastar uore zaibo de, hon tor uore zaibo de, ín beggún Amerikar delegation adde Chainar delegation e Ruáingga camp ot zaiyóre añára Ruáingga mata ókkolottu fusár gorér. Yar agottú yó Ogostor 22 taríkor mazé Chainar delegation uggúa giyíl. Chainar delegation zaiyóre añára Ruáingga leader loiyóre dol óil, Ruáinggar mata ókkol dol óil. Dol ói baade añára Ruáinggaye hoódde añára tinnán demand ot zaiyum, noóile añára no zaiyum. Ar Bangladecót tái no faille añára juddo jihad goijjum. Ar ki goijjum, eçe honó rasta nái. Yián Chainar leader e fúniyaré, Chainar leader e kessú no hoói de aiccé, mogor fiçóttu ziyóttor mazé ítara nize bála kucíc goijjé, ítara no za. No za de ítara demand or uore asé. Bangladece baijjaiyaré foóñsai di faribó, mogor añára demand or uore añára táikkum hámica. Ar Bangladece zogói óile añára tái no faijjum, Bormaye zodi demand or uore no niza, añára zai no faijjum, ya añára Bangladecót tái no faille, Borma to demand or uore zai no faille, duniyaye añára ham átot no loile, toi yá ki gora foribó de? Añárattú sóiyi rastar uore honó moron bade goti nái. Bas yían. Chainar delegation loi